Kardom, pini neli dak Duarbagori, mate dak neli rong Sar Terang arong pensi neli labangso dak kachethang achatai along neli vang-iklo. Neli keningje alam abangke lahelo, non alam kachethang pluk alam, non alam kachili sai alam aputhaksi neli ningje damji. Jasemet abangke ilitum a-MP, Sar Amarsing Tisso aphan, nangli sitame ilitum Karbi Anglong arat, Sixth Schedule arat, nangliphan nangkepahai abangke kopi aphansi nangpahai ma, lake nangli ha Delhi Parliament along lam ithe bak kepajaidunji aphan 244 Article A Karbi Anglong arat atum ardi tingklui pen akemang hemprek kangthim alam pachedandunlo nang pusi nangliphan nangpahailo. Nangli la Parliament along lam ningjedun serakrak non Karbi Anglong arat, ison bak kopisi ningjedunji ma pusi Sar Amarsing Tisso nangliphan nangchelang pronglo. Nangli la pachundun serakrak non. Karbi Anglong arat aphan birta kebe van serakrak non. Adunthu abangke Sar CEM Tuliram Ronghang nangli sitame arni dingklui pen laso PGR, VGR alongle along keche kebi atum nangkedothip eviction ji aputhak nangli eviction vekji, eviction vek pu apotsi Karbi arat atum nangchonghong pronglo. La nangli eviction pi serakrak non, High Command Committee pu sengse ako penta nangli lamchak kedolo. Lapusi non Karbi arat ke sar nangliphan nangchelang pronglo. Eviction serakrak non lapen metusi eviction po ma pusi nangchonghong pronglo. Ako isi alam nangdothu-ik lang, pilo J I Kathar sar alangli pulo Kuki atum aphan non amat plung plera relief camp bipi non pu. Labangso aputhak ke neli ahin penta chedondundelo, lahai akeche kebi atum kedothip aphan ningke ilitum kapachekom un-e lang, ilitum kacheplung thekthe lang. La apotsi lapu pulo tangte halatum aphan ta bithu kok le pute mo aphi kethurji aphan ke latum amen thur thekthe apotsi kesungji ke mo ilitumji. Athe kesung tang, kephotang anta choklo. Lasi sarbong ehem aphan chono ephon dophit puke ahan kechono aphan, kechono ong aphan le ephon ke kedo kali, kaphere kali. Labangso alam aputhak chini khat don atum. Lake sarbong ehem aphan chono ephon dophit. Mo kethur kethur tahaiji pine sitame kethurji aphan ke pulo. Lapu pulo tangte hala dak Karbi Anglong hako pen nangkedodun bom a-Kuki atum aphan arju-ik non. Halatum jongsi alangtum a-risk chi-en un lapen alanglitum jongsi adai chi-en un le pute thang alam ave seta alangtum pen jongsi alangtum angbong ta chedonde set le pute lake kebiji ma sarai save loge loge ma ingsamjin pen ladak Karbi Anglong pen angtan padamji juisi kemeji. Lasi Sar Tuliram Ronghang alangli labangso aputhak survey damlo pusitame, survey lo lake ha non Manipur pen kevang a-Kuki lo pu ma bithu kok kechokchelo. Lahelo, neli kipudamji alam abangke lasi la kadokave alam aputhak non ma keklem serak Karbi Anglong amonsam aphan le klem-ik non. Isi abangke ako dothu-ik lang la Karbi Anglong sar amei atum, alanglitum sitame komame APHLC pen punon, Congress pen punon, ASDC pen punon, ante CPIML pen punon, ante BJP pen punon. Mo pine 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 kechokchedet alam jongsi nanglerok le pute, nanglitum social media along vangthu thera, halabangso kaningje komat ma, komat ma, kopi ma, koson ma, amonit atum sitame arong asar doji ke. Halatum arong asar pen, nangtum lapu humri humpat damra lamsam lamdok pen than non, batai isi pen batai hini kethan kroikre le pute lason atum aphan ke, ahok lo sodak pen ingsai-ik nangpo Karbi, peloma Karbi Amei pen itum, Karbi ante Karbi Amei pen latum aphan ingsai nangpo. Lasi jate jo ke social media along si inut ta, inut ta, ison ta, ison ta, vangret, vangret, vangret le pute, ladak kachekhili sai ako si abangke angrap anglongpo. Bang chepeng chepeng amat bang apeng nangdorong pulote, ilitum abangke apeng do thekthe jonghe pen tame. Si laso apeng kepedo thekji pu aphan abang le bor-i-ik re penang kadokave okorong asar puchot kalilo. La kadokave mekar samar lapen la Karbi Anglong arat anta labangso ke ilitum ke peng vet eklai vet kedoji. Labangsi ilitum ke ilama bor-i nangpo, kadokave ta labangso koson pensi kabor-i thekji ma, labang le ilitum ke ridam nangpo. Jasemet non ilitum le, non nanglitum kapangrum bom KSA song vet nangji pu, labangso alam aputhak nanglitum aning vang dode sangse keklem kedam lake nangchinilo. Apotsi nangtum keklem mesenlo, la KSA sitame isi vet nangdo nangpo. KSA atum ta nang la isivet kedode KSA, dak kachingring thekthe KSA le pute KSA pu chekrong unji ta le avelo. Non kachingrum kachingsom nangji apor jongsi nangchingsom thekthe, chingrum thekthe, pengvet dun thekthe KSA le pute, lake itum Karbi hamphang pen tame, latum aphan abangke ingsai nangkokpo. Si non abangke KSA atum ta ahok do, isivet nangdonot. Lapen rong asar atum henlo jasemet abangke kabuji aklong kelevek nangji atum henlo, kepiloma ajat le alangtum pameji pachokji ta alangtum alongsi jakong horang do. Lapusi neli, non neli kaningje abang ta inut arong asar amekar lo. Lapusi neli ta rong asar alam charjuji mati. Sitame ne ba kopine alam ahut pen ama social media along ingboplum pusitame lake, ako nangtum ama ta ko social media along vangthu pulo tangte anke labangke pusi non ason thak hur chut dut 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 po. Lake ipengji abang kalilo, mapeng thekthe si klophun po. Lapusi kalidet nangji, keme kechokji aphansi neli ahin pen tame, labangso chatai along pen neli lam ithe thini ningjelo. Kechokche ke neli ta rong aso chot apot dopo lapen pirthe ok chot apot dopo sitame lahai alam, kopi apotsi dak kevang ma pulo tangte lake neli ta isivet, iklaivet, ili Karbi Anglong ning kangsam kelongji aphansi neli vang-iklo. Lapusi lake chokche ke lele do-an alam kechokche alam an abangke ning arlo chibi bera, jongsi thebak alam kechok dole pute ning arlo le chibi non. Lapen labangso alam aputhak dak comment ta nepidun tame, nanglitum la comment along de neli paklang thu sitame. Lapu la kadokave alam aputhak pen neli pini la-ansi neli lamthe ingtonkoklo, Karbi Anglong monsam dopo pusi neli ke tovar nangcholang dinglo, nangchonghong dinglo, kethe keding atum, recho kethe atum, lapen rong asar ro basar atum, mekar sarmar atum, lapen nang kaprek kaprek social organization asor tame lapen non ruling kedobom pelo asar atum an aphan tame neli ning aklong pen nangcho-ardomlo. Kardom.